kangawina kabuka aisima rodo tujitika riari Ili masiku osiriza kwa bwanji amainda abambo anyamata asungwana ndali ndikumbaseni moni chigawo cha mama kuno kuti mwazuka bwanji ngati mwazuka inenso ndazuka langa zina Tramanja boys kama ziriko ila kwa jejera kono Chawire hey. Langa zina Tramanja boys nyanu wampungu amainda abambo kutumikira pasabirwa kubweranso chikota kwa mama kuno kuti alipasane moni mumaziwa ngatine ndimapanga thandale ndili pano kupanga thandale popeza ndale sizitha inu mumapanga ndale pakhala inupo mukazipanga ndalezo ife tikakumvani tibweranso tikuyankhaniso koma tizakuyankhiraniso pa ndalepo ndiye zisakupwetekeni ine ndimanena kuti ine pomayamba 2020 ndale kapandira kuti 2019 2020 ndikuzafika pa 2021 2022 2023 2024 25 inoyo ndili pa ground ndimakhala pa ground ndimakuwa ndimabangula ndakhala ndikunena oloko wa mabungu ine ndimamuuziratu nthawi imeneyo asogoleri ngakhale kuti ndinomenyera ufulu koma mwauze mukavota anthu simukavota ngati mukavote mukavotera ndani ngati mukumenyera ufulu kumene mwayang'ana inu mutu wanu mwayang'anisa kuti ngati mukuona kuti kumene kwa chilungamo mwauze na abale anu ndi anzanu akavotere kumene kuloko ndiye ine ndikangomuyankhula wina aliyense koma ndikuwauza mosindika kuti profesa akalambe sakhala kunyumba kwanu profesa alephere kuyenda sakhala kunyumba kwanu profesa adwale kapena azinyere kapena asegule mmimba ife sitilola kuti munene za mwano oloko mutakatenga agape khombe age limit sizitheka abire malata oloko mutakuwa sizitheka ine pano ngati Tramanja boys ndimabwera kuwauza anthu chilungamo cheni kuti tonse ife ngati ziko tikufuna kuti ziko lipite pa chilungamo tiye tipite kwa profesa Arthur Mutharika azinyera sazinyere Malawi ndikungopemphani kuti mumvotera ameneyo profesa Mutharika ndi wachimwemwe ndi mtendere madolo wakumuopa madolo wakuziwa kuti mwankulu imuli upangiri madolo wakuziwa kuti mkulu ndi dolo kodi galimoto ikaonongeka galimoto ngati umaiziwa kuti makaniko wake amapezekera ku South Africa umapita ukatenga makaniko kuti akukonzera galimoto ngati umaziwa kuti galimotoyo imakonzedwa bwino ndi makaniko ameneyo makaniko okonza dziko lino ndi profesa Arthur Mutharika ndiye amalawi ndikukumemezani nonse tiye tivotere profesa Mutharika chindunji changa chilungamo cheni kwiripiti amainda abambo anyamata asungwana osaiwala South Africa Dr. Macheso Sing'anga amapanga zazisamba ndikhala ndikukumbusa ndipo mosatopa fwa anthu ambiri amandivotisa kuna kuti ayi simungatipezere Sing'anga chani ifetu tili ku Malawi kuno pa phiri la Mulanje pamwamba ngati tili pa phiri la Mulanje pano tiyeneka kupasani anthu amene amaziwa zisamba anthu amene amakhala amtendere anthu amene amakhala chilungamo Dr. Macheso ndafunira zabwino sogolera amene wantchito yawo ikupindula komanso anthu ambiri iye yakundiyimira mafoni kuti tinapita komabe iye ayi mwana uja wachira pali ena amayamika ndithu kuti tinapita zikuonesa kuti ziliko bwino ife kwathu ndikukuwa kubangulira chilungamo ndi mtendere ngati mmene tilili pano kubangulira profesa Arthur Mutharika kuti asogoleri mwayamba bwino profesa Arthur Mutharika akuyenda mwamtendere profesa Arthur Mutharika ndipo ziko lino walitenga ndipo ine ndili kumuzi ndayamikira kwambiri Eskom atalengeza kunena kuti ayi magesi athima ine ndali nkhawabi poyamba magesi mboma la MCP akati akukonza magesi amakhala 3 weeks 4 weeks Eskom ikukonza magesi kukapichira kokhako
3 weeks 4 weeks Escom mutu isana yase magesi boma la MCP Ibrahim Matola nkumalira koma ndada bwana okhala ngati chachilendo ngati ndikututumuka kapena nangogona ndiyenda zuka Escom atalengeza kuti ayi mukhala 40 zina ma 40 ena ndi ena kuchokera ku Escom koma musadandaule tikonza ife kwathu kuno sana zimetu mwamuja 30 minutes pa 3 hours 30 minutes pa 7 days lero tikunena pano awa ndikakhala pa phira mlanje pano kumasangalala kumaona abale anga kugona mowala pa phedepa ocherera mawindo ocherera kumanula opanga mabedi chilungamo chake kuti kodi tikaliye kuti ama friji ajani kuyamika kwanga ndikumeneko chifukwa timati olowa yakonze ziko number 1 tachita ndikuauza malawi kuti muzionatu kusiyanisa kwa boma likamati tikuzimisa magesi tukakonza kuwapichira MCP imakhala magesi 3 weeks 4 weeks magesi asana yake lero tikunena pano inu mwina simumandimva kuno bwino tapanga tonje mwina simumandimva kuno bwino ndati ndikufotokozerena amayi ndi abambo amanena sungwana kubwera kwanga chigawo cha kumama kuno kuthokoza komanso kuyamika inu amene munavotera mukhale musiyang'ana kuti kodi pamene munavotera ndi pamtendere kapena si pamtendere kodi profesa amene munamufunayo ndi wamtendere kapena si wamtendere ine pakumwaza kwanga mawu ndimati profesa yemweyo muthalika yemweyo popeza ngakhale wakula sana kule kwa amanu popeza ngakhale wakalamba sana kalambire nyumba mwanumo popeza ngakhale ali ndala koma sa abambo anu onda ndala kwanuko koma ife tikusankha ndala ipozindikira kuti mmutu mwake si ndala ikuthupi popeza thupi limagonja koma ndala amene mmutu mwake mu ubongo wa nzeru ubongo wa mulungu ulimo ndiye ine ndikupemphana Malawi kuti tivotere ndala imweyo Agape Khombe akutenga bilu age limit ife tikwauza sogolesi ziteka ngakhale mwadi ndramazo mudi akoma muona nawo zofuna kuchita mpaka na Agape Khombe kuziba okha musaiwala Malawi abire malata akuwa profesa ni ndani ndi chisiru okalamba opanda nzeru lero ayamba kuzera mwambali akuti yayi ndamvapo kakipikena yayi kodi mtanyi wa uja munamuonapo akunenapo za DPP amene uja kodi iye ujayo DPP yo amaine waine nalita ifune lero kodi ngakhale munthu akamenyera ufulu kuti tiye tichoke ku MCP ndiye amalondolera chipani chake chiti ine ndanthu ena tinali kukuwa ngati ine pano siwa bungwe ndi manena chilungamo ngati ine pano ni mwana wangu kuwa paphira mlanje pamwamba kapolo wachabe oti saziwika inenso ndi kapolo tikundiona ndithu munimenya koma ine ndimayima pa chilungamo malinga mtendere Mulungu anandipasa mauwa Mulungu anandipasa ndipo ine Mulungu anandipasa chimwemwe ndi mtendere nzeru zoposa anthu a skulu chifukwa anthu a skulu amadalira nzeru za papepa lapo ife timadalira nzeru zochokera kwa Mulungu weni amene anatika mimba mwa amayi ndikutitulusa mmenemo tili ndi ubongo okwanira ubongo umenewo wakhwima uli pano ndipo Mulungu andiuza kuti ubongo ndinakupasa utengerepo mbali muziko mwako kwa unikira anthu chabwino ndi choyipa ndiye ife timakhala pa kuunikira chabwino ndi choyipa ndiye ife titaona zoyipa zambiri mbona ni manena mwachidule kuti Mulungu anafuna kuti tisiyanise ulamuliro wa Satana ndi ulamuliro wa Mulungu ndiye Mulungu anampasa mpata Satana kanthawi pang'ono kuti tiziwe ulamuliro wake ndiye ulamuliro wa Bile Malata ndi wa Satana taona mmenemu ulamuliro wa Agape Khombe ndi wa Satana taona mmenemu ulamuliro wa Kagulukena Amullo ndi wa Satana taona mmenemu ulamuliro wa Richard Chimondo Banda ndi wa Satana taona mmenemu ulamuliro wa Chakwera ndi wa Satana taona mmenemu ulamuliro wa Jesse Kabwira Satana taona mmenemu ndipo Satana udakali kupitira mpaka na lero mpaka na kuchita support azikwanje ndikwatulusia ndirama pwi ndikwatulusa kundenda amene ajawo ndiye ine ndimangoti zikomo ine ndikhala pano kukuwira ndalayo ndikhala pano kubangulira ndalayo ndikhala pano kumenya chilungamo kuti tibwerere tu anthu ati siya opa ndipakona pamanda amalawi ife tiyeni tibwerere ndiye kuti tibwerere tikakhale pabwino muziko muno tiyendesedwe bwino ziko lino chimanga chigudwe mwamtendere chimanga chigulidwe mochipa fetereza abwere asagulidwe kubushale ziko lathu lino liyende bwino maphunziro aulere kuonjezeranso pamene pondalayo kuchokera ku secondary pamene ndakhala ndikulira ineyo za maphunziro kuti koma ma school fees abale kodi osauka ife tiphunzisa anathu amatimva tu muthalikayo professor amatimva tu anati ningomuseka kukamwanthira manja boys ningomuyikira free education kuchokera ku secondary mpaka la ku primary nanga ine ninganene chani kwanga ndikukhala pano zimene ni makuwazo zimene ni mabangulazo mikire kuti zachitika kuti fetereza asakagudwe kubushale ife tilandire fetereza kuno tikuziona atu chimanga asogoleri musise
chimangacho pamene muti musise mutipase mpata wina aliyense agule chimangacho. Iye akuona kuti ndisanayambe kusisa chimanga koma ndiyambe kuthesa njala koma ndikagule chimanga ndibwerese muno ndiyambe kugawa. Ndipo chimangacho tikuchifuna kumulanje kuno chifike mwansanga abale yanga akufa ni njala. Ngati mwachigula chabwera chisamangozungulira mulilongo mplantamu kumapita kwinako. Tiganizireni tholo mulanje, tiganizireni chilazulo kupita kubalaka kulowera malera ena. Anthu akundiimbira mafoni kuti ayi ngakhale tu bwana itu akutilonjeza koma chimangacho chikuchedwa atu. Chimangacho tu tipaseni ngati mwagula tipaseni tizidya. Ndiye ine dongosolo langa ndi mwambo wanga ndi chikhalidwe changa ndi manena zimenezo ndikuziona ndi maso. Fetereza ndikuona anthu akumenyanira mmamizi muno, mafumu akunyenga mmamizi muno ni maso koma atusana kudwe kupusale. Tizimenyanirana tokatoka ina wa misonkho, tizikangana tokatoka ina wa misonkho osakhala anthu azidi andirama awiriwiri ayi. Ndizimene timakana ndizimene ine kusapitwa ni makana po kuyamika kwanga the great Professor Arthur Peter Mutharika machini ine nimangomuyamikira ndalayi siwa chamba ndalayi siwa chigololo ndalayi ndipo siwa chiwerewere mayi akunyumba kwake wodekha osatonyola maso iyayi. Wina ngati ayang'ane ngati galo anyani mwezi, wina ngati ayang'ane akunya mtimba waukulu kuchimbuzi ndiye diso lili tongo Monica Chakwera. Our first lady aliye atipha mutu awa. Mayi uyu angakhale first lady muno aliye ziko mupopeza Mulungu walola kuti Satana alamulire kanthawi kochepa tamutaya Satana. Ndipo tili kukolopa ziko lino lidakali kukolopedwa ndipo tidakali nkati mokolopa koma tili kukolopa. Inuyo amene takusankhani kuti mukhale pa mpando mukhale pe mutilingalirire mutiganizire muone kuti kodi ziko likuyenda bwanji nangali kuchita chani mwayambapo tu. Abale yanga fungo lake loyipa linamugwera Malawi la mtundu chani. Abale yanga ine langa sina Chama cha Boys nyani wa Mpongo pano papirira mulanje kutumikire kosapidwa mwayambapo a DPP. Abale timvere ni chisoni, abale tithandizeni kwanga ndikudandaula ndikulira. Mkulu uyu amagwira ntchito bwino, profesa wagawa nduna zabwino, profesa wasankha anyamata, profesa zimene ni madandaula pano. Mkulu mukalowa pepana asogolera Professor Arthur Peter Mutharika mukalowa sankha anyamata wasankha anyamata atu. Ndiye anyamata aja atu adakali kutama ngatu koma kutamanga kwa anyamata ena kukundidabwisa kuti koma wasapunthu awo asogoleri awasapunthu awa mmene akuthamangira nduna zina zatenga spidi itu zili paliwiro tu anthu apisira suti. Munayiona nduna itapisira jekete kuti bibi anthu ayambapo tu kupisira jekete ati wina apisire jekete. Asogoleri ine ndili pano kukuza na DPP kuti timvere ni chisoni. Ziko ilino talimvera kupweteka kapena ndalimvera kupweteka. Ziko lino ndabangula, ziko lino ndakuwa. Ine nditayima nji chifukwa ine ndimanena kuti ine kuyamba kwanga ndale nayamba ku UDF ndakhala ku UDF ndipo sinasintheko chipani. Ndipo ine pakuyamba kwanga 2019 UDF inatitenga kukatisiya ku DPP. Ndipo ine ndikangosintha chipani sinimabwereraso mbuyo. Ine magazi anga akangovomereza kuti pita ku chipani chisinchokakoso. Ndinayiwerenga DPP kutoka president watu watisiya ku DPP iyeyo wathawa anthu ena anamusata ena sana musate ambiri tinasala ku DPP konko. Ndipo ndinamemeza anthu ambiri kuti khani ku DPP konkuno tipange supporting ndalayi awu ine atu ameneyi. Ine ndikuikwera tu ya Professor Mutharika 2019 mpaka na pano ndili pansana pake pompo. Mukandikankhapo koma muzindikankha mukuziwa kuti munthu iyi ndi nthata, munthu iyi anamukakamira Mutharikayi. Ndipo ine ndagwira ntchito ya Mutharikayo koma Mutharika ngati wasankha nduna sine ndasankha nduna. Mutharikayo ngati kungakhala uthenga omfikisira ndimfikisira Mutharikayo. Asogoleri mwasankha nduna ndinu Mutharika mukuwaona wapisira jeketewo. DPP tu pompano yamba kugawikana mukuwaona amenewo. Tapangiseni mwansanga amenewo ngati iniwe mumaopa tipaseni maina utagaze pompano tagaza pompano ndipo ziko laziwa manonsense itu amenewo. Funa kumusokoneza Professor Arthur Peter Mutharika inu anthu achabe so inuso. Amainda bambo anyamata nasungwa analanga zina Chama cha Boys
Nyani wa Mpongo mulimo bwanji mmataonimu ajomo ajomo nima kutaira nikantengo kwambiri kwasonkhanisa masikini apase ni ma 2000 tiponyereni so nafe ma 2000 ewo ifenso tunda masikini koma mwina simu kutuona kumene tili kuno mukatimva muzati mwina awa iyi amene wose athandiza Thamanja Boys wa ayi ineso ni masikini chifukwa umasikini wanga sindibwera pansewu kukhala kugona pakala vati nkumapempha ayi inusho ngankhala ajomo mwagona ma street koma mu street mwake tu munali moti munali ndi cholinga swana ife tu ma street mwabale tilibe chochita 2000 tithandizeni koni ine ndimapempha ine ndisakuuzeni kuti ine mwana wa chuma mwana wa ndalama sokole ine tu ndikapolo ine tu ndiwachabechabe ni munthu tu womvesa chisoni mutati mundione mundimvera chisoni ine kwa ine ndikagwira ntchito mwafuna kundithokoza ndithokozeni ine tu oloko data imene ndimapempha ine oloko ya time imene ndimapempha anthu ofuna zabwino ndimapereka uthenga kuti ondifuna 09 mmozi 80 mwika 70 muzaika 80 mwika 30 free kumapeto ndikuti 09 mmozi mwika 80 ikani 70 lembani 80 lembani 30 free mumwike kumapetoko kundiimbira ine ku Malawi mundipeza nambala yanga ndi imeneyo mumayiona pasapitwayo ndi mathawa agalwaja ndi mathawa chisirwaja kuti andipha mwansanga maskini ine ndimapempha ndithokoze kwambiri anthu ena amene amandifunira zabwino andipase kanga chepe koma amandifunsa mulipo ine andilipo lero bwanji kuti kadata kandisowa data imene imatuluka pamene pakapena kuti ithe pamene pamukuziwa ku Malawi kuno mpaka na wina tu anawuzatu kuti ajani awa atienemu kapena Airtel kuti mwanyanyatu mukhanga ti mkungu abera anthu sopano kungo ika data ya 10,000 maaudio awiri yatha ndiye maaudio aka kakala Thamanja Boys pasapitwa pano kuti atumikire programu ite asogoleri timalolera ifeyo kuliera terere la chidulo cheni chochezeka osakhala soda koma timenye kuti Malawi aziwe ndaenda choncho mpaka na pano ndimanena kuti mundilole ndiyende chonchi mosauka momwemu mokwawa momwemu koma tisamenyane wina wandifunira zabwino kuti kanga chepe kandifikire taesesani kuti kandifikire mulungu azakudalisani inuyo mulungu azakupasani zambiri kuposa kamene ndapasidwako amayi ndi abambo ine ndimanena kuti langa zina Thamanja Boys ayiwe tazipitabe kusogolo tapanga choncho popeza ineyo ndimangobwera ngati kapolo koma ndimafuna muzindimvesesa inuyo kumipandoko ine kuyamikatu zimene ndimapempha zikuchitika magesali wina nguchira kubwera Thamanja Boys zikuoneka ngati zachilendo kwambiri DPP yangoyamba monama iyayi kuti ifuna yanyengezera Malawi ndati iyayi tiyenda choncho magesa kangoti kungokuuzani kuti mchoseni wankulu wa Eskom tiyamike kwambiri tachosaninso ma department yenawo mwazanimoni mmenemu ikanimoni mtengeninso ine mundike penapo kodi ku State House mwatenga abale yanu mwaunjika kumeneko osatitenga ifana maskini anthu achabechabe ngati ine pano mtenge linanenso ndikuti nimaziwa kudulira maluwa ndagwirapo ntchito ku South Africa yodulira maluwa kuchecha ndizisamala agalu anuwo m'mipanda mwakanya kodi tizikaola manyi kwa azungu ku South Africa basi inu mukungokanganira ndrama anthu kumenyanira na masoseji asogoleri musamayangane mbali mukafuna kuthandiza tiyang'aneniso pa phiri la Mulanje pano mungofusa muimbe pa namba imene taperekayo mutipeza pa phiri la Mulanje Thamanja Boys ngakhale mumagwira pasapitwa ntchito yanu tikupaseni kaganyo apa tazipangani apapa kumatipasa zochita anyamata ife tipaseni zochita ukali wanu nchifukwa chanji mukufuna kubweresa ukali wanu inuyo manoses Kaliwanu wabweresa kitoko kuzo Kaliwanu kumende kuzaza kuzo Kaliwanu tapitani mukaone mundende ukali wanuwo tapitani mukaone mundende ena sana pitiside kukhoti koma zaka 6 atali pa lumande nanga akamuchacha nkhani yake ena atulusidwa asogoleri kumene kosachoke nsapite kwenda kuti odusa konko kuchola konko sina chole konkhwani ndakulambalalani
Utenga wanga lero ndikuti aku DPP pepani mutikhululukire, pepani muumve uthengawu. Ndikukupepesani nduna inu Profesa Arthur Peter Mutharika, Jeni Ansa, Ainoki Chihana, ndimamulemekeza kwambiri Gangata. Komanso ngakhale mutaona nyamata wakunena mwantuzu kapena mwamatama, dziko lino ngati siliyendesana mwamatama, muzinena m'maradio mwanumo kuti aisana nene bwino chisale sana tani. Richard Chimondo Banda amang'alula pagulu, kumuswa munthu pagulu, kumunyoza profesa pagulu. Inu ndi inu sopepera inuyo. Chisale mofaya, Gangata mofaya, asikana inu mwaminula kumene komalowa kumene inu. Taimikani matako njo muyangane ziko lino. Osakala kuti matako mukamayimisha nkumangamba masiriti muzinena kuti achifaniri ku parliament ndiye ndizinyengana nda andunawo. Ayi, imikani matako njo kukosiwe sekwano. Imikani matako njo mmene mukapangira mozimvesa chisoni mbinayo kulibeko. Mbinayo isabwere ku parliament iko. Azimayi inutu, chifukwa azimayi inutu nafeta kusankhani muli kumeneko mutiyimirire ifeyo. Ndimamulemekeza mayi Navisha, ngakhale asali wambali yanga koma ndikamuona mayi amandisangalasa. Mayi wolimba mtima, mayi woyima nji, mayi wokhala malo amozi, mayi wosatekeseka, mayi wotulo kwa nyozedwe alibe nazo ntchito, mayi wotulo kwa ladidwe udindo alibe nazo ntchito. Leader of opposition nthawi imene yanali Mary Navisha, kenako ndamva wapita kwa Japonda ina mwina azimayi walibe ntchito kweni koma ukona ngodisa sina chole nkhwani. DPP amene mwasankhidwa musayimise lesani kumene kochoma zipi yosaseka kumayangana masiketa azimayi kumeneko. Taseka ni mazipi iwo muyangane konsiwesi yanu. Taseka ni mazipi iwo mutiyangane ife pano. Taseka ni mazipi iwo muyangane ziko. Taseka ni mazipi iwo muyangane misewu. Taseka ni mazipi iwo muyangane zinthu musangokhala kumeneko ntchito idakalipo yayikulu. Ine ndinanena kuti ndakulenga Pungu Joseph Nkasa ngati wakulenga ndachepesa nukaliwo. Ndibweranso muchigawo china mayindaba mutituluka mu studio muno ndikusita ndipo mpano pa ukali wanu pano. Ukali wanu umenewo ukali wanu umenewo mokupemphani tosanu ukaliwo ndapita. Ndibweranso muchigawo china paipa ukali wanu watekecheza enzi muno. Ukali wanu wabweresa chitoko muno. Ukali wanu kungene kukuzaza muno. Ukali wanu mabaya kupasuka. Nakulenga chepesani ukali. Nakulenga inu chepesani ukali. Nakulenga chepesani ukali.